Halo guys, jumpa lagi dengan aku Gisa. Hari ini aku bakal mereview atau nggak mau unboxing paper squishy yang dapat dari YouTube. Aku bakal kasih tahu kalian begini deh. Nah, ini packagingnya tuh packagingnya begini. Nah, bagi kalian yang mau buatin paper squishy, terserah kalian lah ya. Nah, di sini itu ada logo YouTube. Ini aku juga suka squishy, jadi langsung aja. Berapa sih? Nah, dan di sini ya. Terus tadi aku dapat ininya nih. Yang mana nih? Dapat dari mana tadi? Tadi hilang ya. Oh, ini nih. Nih. Dapat ini. Aku tuh pengen dapat yang potato. Aku udah pernah dapat yang citato yang ini. Nah, semoga aja ya guys. Ini aku nggak dapat lagi. Soalnya aku udah bosen banget sih. Aku tuh pengen dapat yang potato ini loh guys. Ini lucu banget potato. Di kelas aku sih yang paling terkenal itu potato guys. Nah, di sini Indomie, tapi masalahnya Indomie aku nanti buat sendiri ya. Nah, ada handphone, ada teddy bear, ada love. Tadi boneka aku di bawah ya. Ya elah, teman-teman ini. Oke guys. Nih, aku tuh juga bingung. Ini udah dari sini nih. Ya guys. Masalahnya ini tuh ya. Ini ya bisa kelihatan itunya squishy-nya, tapi nggak terlalu kelihatan banget sih. Kalau diintip kelihatan, tapi nggak tahu tuh merek apa ya guys ya. Aku pengen banget dapet Pocky yang rasa coklat ya, semoga nggak dapet yang strawberry ya guys ya. Oke, mari kita buka. Oh iya, sebelum kita gunting buka, kalian angka baiknya subscribe, like, and share video ini sampai kemana-mana, dan subscribe ini sampai 1 juta subscriber ya. Aku masih 8 subscriber.